Adamdan bineğine göz kulak olmasını istemiş. Şah-ı Merdan Hazreti Ali Efendimiz mescide girdikten sonra adam bineğin yularını alıp kaçmış. Mescitten çıkınca bakmış ki bineği orada, lakin yuları yok. Elinde de 2 dirhem para varmış. Niyeti adama vermekmiş bu parayı. Sonra evine gitmiş. Yanında çalışanlardan birine 2 dirhemi vermiş. Git çarşıdan yular al demiş. Adam da gidip getirmiş yuları. Hazreti Ali Efendimiz bakmış ki kendisinden çalınan yular. Hırsız yuları 2 dirheme satmış. İşte insan ihanete direnmeye, çalmamaya sabretmezse Allah ona helal yoldan gelecek rızkı harama çevirir. Asla hainlikle, hırsızlıkla kendisine takdir edilen rızkı arttıramaz. Bunlar bilmiyorlar paşa. Bilselerdi yapmazlardı.